Hei, Olli on siin ja koos minuga on minu lapsepõlve parim sõber Steven. Tšau, aga mul on siuke tunne, et meil on üks vend veel puudu. Kes? Rasmus ikka. Rasmus on puudu, jah. Rasmus on puudu põhimõtteliselt sellepärast, et mul on tunne, et ta on mind siin kanalil tegelikult niivõrd palju aidanud, et tahaks talle kuidagi tagasi teha veel rohkem kui see kõmmutamine, mis me tegime, et teeks talle mingi siukse mõnusa väikse üllatuse. Jah, ja ma kuskilt kuulsin lihtsalt, ma ei tea, kusagilt, et tal oli ka paar aastat tagasi pulm, kus jäi poismist õhtu ära. Nii et täna üritame seda parandada. Täpselt nii. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Okei, ma võib-olla natuke valetasin. Täna, siis kui me seda videot filmime siin juuni alguses, me teeme umbes täpselt mitte midagi Rasmuse jaoks. Küll aga siis, kui see video välja tuleb, siis on meil parasjagu see asi käsil. Okei, aga räägi võiks lähemalt, mida me täpselt teeme siis, kui see video välja tuleb. Meil on üks plaan. Rasmusega kahekesi hakkasime seda plaani hauduma kuskil juba eelmisest suvest ning sügisel kaasasin ma ka siis Steveni sinna planeerimisse. Ja see on üks suur plaan, mis sisaldab ennast 3 natukene väiksemat osa endast. See on siis content Jaani enda kanalile, tema unistusele, mida jagab ka Rasmus. Teiseks on see tore tänuviis Rasmusele, arvestades kõike seda, mida ta selle kanali jaoks on juba teinud, hetkel teeb ning teeb ka tulevikus. Lisaks teeme tagantjärgi ka tema poismist õhtu. Aga Jaan, mida me siis täpsemalt teeme ikkagi, kui see video välja tuleb? Me oleme parasjagu Saksamaal! Me oleme Rasmusega rääkinud sellest, et tahaks räigelt käia Saksamaal ja autokutid, nagu me oleme, siis tahaks ära proovida Nürburgringi ja kindlasti ka autobaani. Nii et loodetavasti, siis kui see video välja tuleb, me teemegi täpselt seda. Kas sellest tulebki siis järgmise nädala video? Jah ja ei. Selles suhtes, et sellest tuleb anyway nagu mitu videot ja tahaks natukene nagu huvitavamaks teha ja siis me mõtlesime välja sükse võib-olla väikse rahuliku challenge'i selle tarbeks. Sest et me ju ei ole nagu Andrei Zavakin ja Robin Valting ega Kang, et meil mingit budgetit taga vist ei ole ju. Ja. Esiteks juba esimene paras challenge oli see, et seda raha kokku ajada. Selles suhtes, et nagu Steven mainis, meil ei ole mingisugust suurt stuudiot siin taga ja me kõik teenime, ütleme, Eesti keskmist palka või kuskil seal juures ja me oleme täiskasvanud inimesed, meil on omad kohustused, peame kuidagi elada saama, eluase ja nii edasi ja nii edasi. Nii et iga kuu ei saa päris nii palju kõrvale panna, et lähme 2 kuu pärast Saksa vaata. Et sellepärast oligi see pikk ette planeerimine ning see suur raha kogumine. Ja mis summast me räägime? Nii 3500 või nii. On see palju, on see vähe? Anna veits konteksti, ne? No kontekstis võib olla see, et me hakkasime aasta alguses 3 raha koguma, ega üks kogus oma patta seda raha ja ma ei tea, kuidas sinul on, aga oli ikkagi nagu mingisugune challenge, et pidi natuke paremini oma raha planeerima kui tavaliselt või ei või? Ei no, kus ta siis lihtne saab olla? Raha tahab ikka igale poole lennata. Sellega seoses, kas sellest summast ei piisa, et sinna Saksamaale lennata? Kes ütles üldse midagi lendamisest? Me oleme eelkõige autoinimesed. Plaan on ikkagi sinna sõita, seal ringi sõita ja siis tagasi koju ka sõita. Ja 3,5 kilo ei ole selleks piisav? Ei noh, selles suhtes, et sinna sõitmiseks ja seal ringi sõitmiseks ja tagasi sõitmiseks, no eks ta võib-olla ju olekski, aga noh, muidugi ka hotellid, söömine ja nii edasi.
aga see ei ole nagu niisama lõbus, et lihtsalt lähme. Teeme asja natukene nagu huvitavamaks ka. Ja kuidas sa plaanid teha seda seiklust 3,5 tunniga veel ägedamas, kui ta juba on? Ja et sa küsisid, sellepärast, et see toob mind meie teise challenge'i juurde. Ma olen alati öelnud, et uue autoga on natukene nagu igav sõitest, et sul ei ole seda surmahirmu. Nii et selle 3,500 euro sees, seal sees ei ole mitte ainult meie reisikulud, vaid on ka meie reisivahendikulud. Reisivahendi? Täpselt nii. Meie challenge'iks on siis see, et tuleks leida mingisugune auto, sest et ma jumaldan autode ostmist lihtsalt, ja see auto peaks meid viima ilusti Saksa ja tagasi ja sellest 3,500 peaks tulema siis välja nii auto ostmine kui ka potentsiaalsed remondikulud, et see auto ikkagi jõuaks Saksa ja tagasi ja põhimõtteliselt, et me ei läheks üle sellest 3,500 eurosest budgetist, mis me siia sättinud oleme. Muidu see Passat ei ole see on kege oma. 2 challenge'it juba. Kas sul on mingi 3. asi veel, mis sa tagataskus välja tõmbad? Ei no kui aus olla, siis jah, ma tahaks üle lüüa oma kiiruse rekordi. Ma suutsin sellest pisikesest rohelisest Audist välja pigistada kepsu järgi 198 kilti tunnis. Ja nüüd, kui me läheme Saksamaale ja seal meil teelkonnal peaks olema 1 või 2 ilma piiranguteta autobaani, tahaks selle maagilise 200 kilti tunnis kätte saada ja üle teha. Okei, me oleme üldpildi ära rääkinud, mida me teha tahame. Aga kas me vaatajatele midagi jagame ka, mida me täpselt teeme? Räägime siis natuke lähemalt, muidu läheb liiga jututoaks nagu ära. Oota, sa pole laiki pannud sellele videole. Pane laik ära, muidu me ei räägi midagi. Väga hea. Nüüd plaan on järgnev. Siin rahakotis on 3,500 eurot. Okei, see rahakott on sümboolne, siin ei ole tegelikult 20. Meil on 3,500 eurot, et osta mingisugune liikur ja tingimused sellele autole, liikurile, mis iganes, on siis järgmised. Selleks, et ma saaksin ületada seda 198 kilomeetrit tunnis, mis ma siis selle autoga kätte sain, eeldused võiksid olla võimalikult head. See tähendab seda, et meil võiks olla mingisugune bensiinimootor. Kuigi mulle meeldib diisel, siis bensiinimootori pöörded lähevad kõrgemale, nad on natukene vastupidavamad. Lisaks võiks olla ka manuaal, et oleks nagu töökindlam. Ehk siis minu esimene mõte autole, mis peaks siis mahtuma 1500, et milleks 2000 eurot ka Saksa jaoks, võiks olla mingisugune bensiin ja manuaalkäigukastiga. Mis markis auto olla võiks? Vahet ei ole. Mul ei ole mitte mingisuguseid kindlaid eeldusi sellele, milline see auto olema peaks. See võiks olla bensiinmanuaal, aga need pole ka veel nagu kindlad. Põhiline on see, et see auto jõuaks Saksa ja tagasi. Lisaks sellele oleks tore, kui saaks 200 kilti tunnis kätte. Mingisugused sisustuselemendid, kas ta on nahksisu või on kaldsisu, sellel vahet ei ole. Rasmus ütles, et ta tahab püsikat, muu pole nagu väga tähtis. Selleks, et see auto selle Saksa tripiga ilusti ära läbiks, tuleks meil kõik sõlmed igaks juhuks ka üle vaadata ning teha ka kerge hooldus. Ja see peaks ka siis tulema sellest 1500 eurost, mis meil selle auto alla planeeritud on eelarves. Ja nüüd, kui auto on hooldatud, siis saame tuurid Saksamaa poole. Alustame siit Kesk-Eestist, sõidame Tartusse, kus võtame Rasmuse peale. Tartust sõidame otse Nürburgi, kus me saame ringrajal möllata. Tee peale olevad kõik söögid, joogid lähevad sinna 3,500 sisse. Nürburgist kütame alla Münchenisse Bemmi muuseumisse. Muidugi Münchenist tagasi sõitmiseks pakkus Google Maps mulle 3 erinevat teed, mis kõik olid nagu 10-minutilise vahega. Tee number 1 viis meid tagasi mööda tuldud teed, mis on igav. Tee number 2 viib meid Berliini alt läbi, mis on suurelt pildis suht sama. Nii et mina valisin tee number 3. Nüüd Münchenist hakkame koju tagasi sõitma. Ma näitan siit poolt, see on parem. Vaadake. Siit Münchenist sõidame läbi Austria, Tšehhi, Poola. Kogu see teekond nüüd koju võtab kokku meil 4700 kilomeetrit ja võtab ajaliselt 6 päeva. Nii et sellest Saksa tripist tuleb päris mitu videot. Kõigepealt eks ju see, siis video sellest, kuidas me ostame auto, vaatame, mis tal viga on, võib-olla ka parandame. Ja siis Saksa trip ise, kõik need seiklused, mida me läbime ja kõik need sekeldused, millesse me satume.
nii et kui sa ei taha sellest seiklusest ilma jääda, siis pane sellele kanalile subscribe, nii saad kursis olla, kui need uued Saksamaa videod tulevad. Mõni asi veel. Kõigepealt see, et selle video välja tulemise hetkeks me oleme juba Saksas, me oleme sügaval Saksas ja me arvatavasti hakkame juba vaikselt seadma samme kodumaa poole. Nii et kui sa kirjutad nüüd siia kommentaariumisse mingisuguse ägeda koha, kus me võiks käia või mida kindlasti tasuks vaadata, siis suurema tõenäosusega me ei jõua sinna lihtsalt. Muidugi, kui sul on midagi üliägedat pakkuda, siis anna sellest muidugi teada, saame äkki selle mahutada enda sinna tihedasse graafikusse sisse või siis järgmine kord külastada, kui me Saksamaad külastame. Aga ära igaks juhuks enda lootusi väga kõrgeks jää. Teine asi, miks me seda videot niimoodi siin ette filmime juba juuni alguses, on see, et plaan on teha Rasmusele nii-öelda üllatus. Rasmus ei tea, mis autot ega mina ka ei tea, mis autot ma osta plaanin, aga kui ma selle auto ostan, siis esimene kord, loodetavasti, kui Rasmus seda autot näeb, on siis, kui me lähme Rasmusele järgi Saksa tripi alguseks. See on esimene kord, kui tema seda roigast näeb. Kuid miks see video välja tuleb alles siis, kui me juba Saksas oleme, mitte varem? See on puhtalt juba sellepärast, et Rasmus ei tea, et mina tulen. Või siis ka sellepärast, et see on tema poissmist õhtu. Üritame Saksamaal seda ka mingi määral tähistada, käime kas mingis uhkes kohas söömas või siis mingis labases kohas joomas. Ja kui sulle meeldib selle video idee, siis pane sellel kindlasti like, et avaldada oma toetust näiteks ja kindlasti subscribe'i siia kanalile, juhul kui sa seda teinud ei ole. Kui sind huvitab, sa tahad näha, mis meil Saksa tripil saama hakkab. Jop, ja samuti kommenteeri julgelt alla sõna üllatus, et saaksid olla osa sellest üllatusest. Ja muidugi sa võid kirjutada kommentaariumis ka seda, et kas sul üldse meeldib see idee, kas sa vaataksid sükest sarja. Ja nüüd on videoga kõik. Nüüd hakkame meie Saksa tripi jaoks ettevalmistusi tegema. Mina hakkan vaatama, mis autoga me üldse lähme, ostan selle auto ära, teen mingisugused hooldused ja loodame lihtsalt, et see vastu peab, sest et mina ei tea, mida teha siis, kui see auto Saksamaal maha kooleb. Nii et näeme järgmises videos.